Mawle. Ok. Lungdam hang ei le, tuni pen a diak in ah, a masa in ah, hih banga i kikup theih, i kiho theih, i kimuh theih na Pasian tungah lungdam ko masa hang ei maw? He, hi mai, ko mai, Pasian thupha hi. Pasian minthang ta hen. Tuni Laini Pasian min phat ni hun, ko lamah Laini Pasian min phat ni hun, Laini sun hi na. Tuni ei lam a ding, Kawlgam a ding in ah zan kim hong suak ve maw? Ci leng, tuni in ah ken kong gen nop, kong dot nop pawlkhat om in ah, tua teng hong bangci dia, nang i muh zia, nang i tuah zia, nang i sin zia mate, tua teng hong dong nuam ka hih cianga kong dot nop na in ah, tu hun cianga leitungah Pasian thu ci-in ah, i aw in Pasian, i kammal in Pasian cih a lo thei lo kuamah om lo. Pasian vangliatna kimu, kimu lo cih pen mi tampi in tel lo in ah, bangci dia, upmawh thu tawh thu kigen zelzul ci ni. Tua ahih cianga kei i kong dot nop in ah, no bang pen na, bangci dia, pu le pa pan, na pu le pa te bang hun in bang kum in ah Laipian suak a, Laipian suah khit tak ciang bangteng damna ngah a, bangci khantohna cih dan maw? Tuate pawl hong dong nuam suak ing ei. Tua ciang ei Laipian Pasian thu a than a khanna dingin bangci lampi cihte pawl khawng, koici danin kalsuan leng cihte pawl khawng ei nih a kikum suak ni in, a kidong suak ni in ah, a masa in ah, a masa in ah Pasian kammal khat, Khamtung gamah a pil a siam, a hau a lian mi tampi om ahi hangin, ka thu a thangsak, a khangsak dingin Pau Cin Hau ka teel hi, cih kammal hi in ah, ei sungah zong mipil misiam, mihau milian tampi om hi mah taleh, ei bangmah thei het lo gel ci ni ei, pilna siamna lah a nei lo, neih le lam ci leng lah ahi cipi bangmah a kinei lo. Ei gel Pasian thu i up i muanna le Pasian i belhna thu ei i muhzia, nang i muhzia hong dong nuam hong suak ing ei maw? Hi in ah, tun kong dot masak dingah na khua le na min cihte hong gen inla, tua pan na pu na pa hun lai uh a na tangthute uh genhuai na sakte hong gen inla, Laipian Pasian thu bang kum hun pawla Laipian Pasian thu sungah hong lut, Laipian Pasian thu sungah Pasian i vangliatna, Pasian hong ompihna, hong tonpihna, na muh, na tuah, na sin, na ngahzia, tua teng hong gen masa dih uh. Aw, damin hih danin hong gen to leng. Kei pen ka min Do Cin Lian. Aw. Do Cin Lian hi in ah ka khua Kaptel. Aw. Ka khua Kaptel hi in ah ka pa min pen a min in lo mai leng Kham Khan Khual maw, ka pa min. Hi in ah hih Laipian Pasian thu ka zuih uh pen ka pa tangval lai pana a pat hi in ah, ka pan zong a kum hong gen lo e maw. Bang hun a bang kum lian a Laipian a lut cih hong gen lo. A tua ma in pen amau dawi bia. Dawi bia hi in ah tua khit ciang tuiphum biakna hong tun ciang a ka pa tuiphum na tangsuah ci. Tuiphum ka tangsuah ci. Tua khit ciang tuiphum kum bangzah hia, kum khat val ci ka tangsuah khit ciang hih Laipian Pasian thu tangkote, i Pasian thu tangkona cihte, a late cih dan ka ngaih ciangin ah, kan huaisa ka hih cianga ka kan leh, Tua panin Laipian ka ut ci, Laipian a ut cianga a pate kiangah, ka pute kiangah Laipian suak ni ci-a a gen leh ka pute ut lo ve, amau dawi biakna mah nuamsa ahih cianga. A hiang ka pa a dawi biakna ut nawn lo ahih cianga amah Laipian tang suahsuak. Laipian tang suahsuak in ah tua pana a sawtna ciang ka pute na zui. Bang kuma zui cih tua ka pan zong ong gen lo, en la na dong kha lo, ka pan la tun ong nusia khin ahih cianga maw. Tua a tomin ah Laipian suahna pen tua hi in. Ko ka pa tangval lai cianga ko unau teng bel ahih leh ka pian ma vua Laipian a suak gai khin suak ve nung maw. Hi in ka u pen uh bang pen tun kum 46 bang pha ta ahih cianga Laipian ka suak uh bel a tawm pen kum 46 pha ci ni. Hi in ah i neu lima Laipian pha. Hi in ah tu ciangin ah Laipian Pasian thu zuihna hanga hamphatna cidamna cih pen ka pate hun lai-in bel amau zong cinatna cih khawng bang lo khawng na tuaktuak khol lo maw. Ci mai ni. Amau na dam lel ci ni. Tu ciangin ah ka pute khang pan vua lah amau bang ci dia mi nuntakna na eng lo ci ni. Tua dana na nungta toto uh hi in ah. Tu ciang ko khang tak ciangin ah pen a lamdang takin ah thuakna nei e maw, thuakna nei ung ka cih ciangin ah natna satna tawh ung kipan. Tuate ung gen leng a sau lo dia Pa Mang. Gen o, gen o, ngah ei tua teng mah. Nang aw kiza kei leuleu ei. Gen o. Gen o, gen o, tua teng mah thei nuam. Gen o, gen o, tua teng mah thei nuam. Tangthu bang zen i kei khanga ka thuak uh maw, ka thuak uh ahi sitset liana ka theih teng maw. Tua ong gen leng pen thu hoih lo khawng a bang nam bel thei kei maw khangin ah gen phot leng ka u kei tunga lian pen a nungak khit a kipan ong dam lo e, thaguina pana ong kipanin ong dam lo. Dam lo in ah zatui khawng tawh zong kibawl, tu ciangin ah Siamang Neute ong khan tawh kituak ahih ciang Siamang Neuten zong ong siansuahsak. Siamang Neu lian bel ong pai kei in ah. Hi in ah ong siansuah in ah zato tung zel, kisiansuah zel, dam thei lo amah la ong kiam semsem, ong kiam semsem in kum 3 khawng a nat khit cianga a guh bek cian in ah tua tawh ong nusia ta e maw. Ka u kei tunga lian nungak lai-a ong nusia. Tua khit cianga tua zawh kum bangzah hiam khat cianga ka nau kei nuai-a thumna, amah le kei kikalah nih om maw, ka nau kei nuai-a thumna tan 6 hiam aw a kah laitak tangval dih hi ta. Tua ci ong na leuleu e, lutang nat tawh ong kipan. Lutang nat tawh ong kipan in ah gim lua cih lai khol lo, lumcip lai lo, a hianga lah tua dana sang zong kah zo nawn lo in ah tua dana om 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 e. Tua le ko zong khua ahi thei banga kibawlsak, tu ciang dam zawh loh cianga Tedim ah Lamzang CN pa ci ve hangin maw, ma Lawibual zato nuai khat hi ve aw. Tua lai zong kilak in ah si khawng ong etsak, ama gei a bel kilum thei lo ciang ka nite kiangah om in ah ong zatang piakte nene nuam tuamtuan lo. Tu ciang khualam ciah kik, kisiansuah cih dan khawng bang lo teng tawh hi in ah lem tuan lo. Tu ciang Sia Huan Hau Mang gei zuan leuleu. Sia Huan Hau Mang in zong a ngap mahmah hi ve aw. A hiang dam tuan lo mai, ama natna pen bang hiam, gim demdam cih lai khol lo in ah tua dana ong zawmzawm pian. A sawtna cianga kei cihna dei om nawn lo cianga kei lah Mali pai sawm ka ciang Mali paisan mai e, a dam lo pipi mah. Tu cianga kei zong Mali panin ah sum khol ning in tua tawh ahi thei bangin bawl ning cih ka ngaihsut. Sum zong pawlkhat khol in ah a hiang amah git neih loh laitaka na gim vat in ah tua tawh ong nusia leuleu e, ka nau ong nusia leuleu. Ka unau bua nih a pai ta. Tu khit cianga tua zawh a sawt lo leuleu khat cianga hih Mali ah ka sanggamnu kei nuai-a nihna, amah le kei kikal ah khat om lai. Tua ka sanggamnu ka naunu ong kipan leuleu, cina ong kipan leuleu in ah. Cina ong kipat cianga amau zong ahi thei banga sikhan teng na pai kawikawi, na pai kawikawi in a thuk tam na lua hi teh khawng na ci pong dan ahi ve, Sia Huan ten zatui tawh na bawlbawl. Dam thei lo. Tua bel kei Johor Bahru a om kaih cianga ken bel a mel zong mu kha lo e, tua lai a phone khawng tawh, phone neute khawng tawh ka kiho bek uh hin. Ka nuno tapa tawh amah Malaysia a om laitak hin amah Lai Siangtho sang kah, Lai Siangtho sang man ahih ciang Mangpau bang lo teng amah siam ahih cianga aman na van kawikawi, zato vai bang lo teng na van kawikawi in cih na deih thei nawn lo. A man pen ka muh kik ciang a si dektak mah na hi ve tua ka nau zong. A tua lai bel ko ka kiho bek uh hi na. Amah tawh zong kiho ngei lo e, amah gimpian ahih cianga ka ute tawh kiho in tua dan tua dan hi ci ei zong sum khawng i neih sunsun khak zel tua bek hin. A hianga amah a mel mu kha lo tu cianga a sawtna cianga cih na dih thei lo ci na. Sen numei thu thei khianga thu ka dong uh ci, koi dan thu thei a hiam bel en thei lo e. Amau hong genna tua hin tua a Sen nu na, na pusawnte uh na gamtat khialhna nei hi ci. Gamtat khialhna nei ci ciang mi sum leitawi, mi sum zang ci hiam aw, tua khat pia kik lo in ah, tua hanga tuate na no pen a ban a ban a si dia hong bawl hi ci a thu na gen e, tua a Sen nun. Tua cianga ken zong ka pa phone set pah in ah, bua dan a om hiam ka cih leh, ama pa khang hi lo mawk in ama pu khang a vai kigen ahih ciang ka pan zong thei vet lo e. Ken zong thei vet kei mah si nge ci. Tua leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, i siampi liante in ung siansuahsak leh dam di cih bekbek ngaihsun. Tu cianga laimangpipa dawpsak, tua i laimangpi pen tu laitakah i laimangpipa mah Pu Ngin Suan maw. Laimangpipa lem thei lo. Tu cianga Sia Khen um lo siasa, Laito Mang Sia Khen dawp leuleu amah zong lem thei lo ahih cianga. Tu cianga ko khawkah Laito Mang nih, Sia Dal Khai le Sia Kai, amau kiangah huhna ngen leuleu. Amau hun lem mung ngah di hi ta a hiang. Tua zawh, tua khit a sawt lo a ka khua vuah khawk numei thu kikupna om deh cianga, tua tawh gawm vet leng hoih di ve aw ci. Ken bel ka nute tua na hih tingteng ve ua ka cih. Ka nute in tua bang bel hi thei lo amah. Pawlpite in a vai khat gawm nuam ahih cianga tua i ngak kul di ci e. Tua cianga na gawm uh in ah, ken bel kei deih dana tua siansuah ni pen ganhing khawng go lo ding. A hiang i siate muinam tawh bang cia ankuang um khawppih nuam ih ciang thaseh khawng na la unla ganhing that vet lo di tua tawh siansuahna hun khat na bawl vo cinah ka nuten zong ganhing that lo thaseh khawng na zong inah tua tawh hun tomno khat ci ni, hun tomno khat bawl in Sia Dal Khai le Sia Kai in ung siansuahsak e. Tua ni a zan lian ciangah ken mang lamdang man pah sitset e maw. Ka mang pen lamdang lua, ka manga pen tua ka nau a cina pen ka inn nuaite uh, inn nuaite dai tungah, i khua lamah dai kizang hi ven maw. Dai, tua tungah amah ka nau min a khut na lehhen e. A khut lehhen inah dai tungah na kikhih e. Tua cianga kei zong ka inn vua ka tem uh a hiam penpen la inah tua tawh a khau at tan. A khau at tan inah tua dai a kikhihna dai zong ken sat tan, tua ciang a zung teng zong tua tem tawh to inah longkhia gai e. Tua ciang ka mang khat hong kizom leuleu inah ka mang khat pen koi dan hiam cih leh gulpi khat, gul a gol lua mahmah khat ka inn sung uh ka ute lupna pana, ka ute lupna kikhawi ci sese ve aw, lamdang tua ka mang zong. Tua lai-ah kikhawi tua tawh sakol khat tawh ka nu tawh, ko lam hileh sim lama lo kuan dia pai. Ken tua a gul kem e. Ken tua a gul kem cih ciang a gul pen a nung pana ken lam paina a man kei leh hei kawikawi e. Ka nun pen tua sakol khat buaipih. Ken tua gul buaipih. Ka nu pen lamnuai nungah sakol tawh pai, kei a tungah tua gul tawh pai, a gul ka mai-ah paisak tua leh. Thakhat thu a ka gul uh ung mang e, a gul ung mang. Ung man cianga ka nu tawh zon cih taka zong mu thei lo. A sawtna cianga thawl sungah ung om ziau ve tua gul pen. Gol cih taka gol gul khat. I khua lama zinan thawlte a sau pin pen pen te. Tua sungah ung om ziau. Tua khit cianga ka nu tawh ciahpih inah ka mang mah pen tua ni pen lai ni hinah, lai ni pen ganhing that thei lo di cih pen i mang zonga om ahi cianga thah sawm lo. Ko paina sanginn sungah kikhawm. Tua gul pen ka sanginn phung lam vuah koih, a thawl tawh cucia koih. Ko pen thah a sawm lo hin a hiang ka hun bawlbawl laitak vua amah na kipei gawp e. A kipei gawp cianga kuang ta. Amah le amah kuang. A kuan cianga pen a neu ciuciau hong hi nawn loin tua ama gul pumpi cia mah maw, singluang cia bang pha kei hi ven. Kuang ina tuk cianga kei zong a si takpi tai mah hi diam cia ken tem tawh satsuk in ka satsuk le a sung teng zong vom gai e. Vom mengmang gai, singluang kang dana vom mengmang gai, si taktak tai cina tuk cianga a taktaka zong hileh ka sangin kong va pen lui khat luang suk ai ve. Tua lui pen tua ka manga pen tui khang in a san nainai e. Ken tua tui khang ah tua gul pen pai. Tua teng tawh ka mang ung man lian. Tua cia ken zong a zing tak cia ka nute ho pah e maw. Ka nute ho ina ka nau pen dam din um maw i ngei ka mang teng tua dan hi ei ci. Nuam lua kai cianga ka nute la ho, ka ute la ho gen kawikawi. A yang tua dan mang i ma panga ka nau pen a si dekdek hi ta cianga maw. A gawng cip mang hi ta cia tua banga bel thakhat thua ung dam pak sam lo ina. Tawm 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 a ung hoih toto in tua zawh kha bangzah hiam khawng cianga ung dam siang. Tua pan liana pen tua ka pute uh gamtat khialhna a cih tua ung kibawl a cih pen tua pana ung man lian tui kei leh. Tua zong lap kha kei leh tua ka nau zong a pai di hi lai ve. Tua lamdang ka sak pen siampiten khua pana hih Malaysia a om dam lo pen ung siansuahsak ai ve. Ung gal siansuahsak maw, inn la ung siansuahsak. Tua tawh khangluite banga dawivai teng kamsiatna teng ung siang suak. Tua teng ung gen daudau phot ning ei, Pa Mang. A laisai thupi luai hi pen maw. Lamdang sa maw. Tua pen nak thupi mahmah i mang i zal i cih pen a thupi mahmah. Hihte pawl pen gul cih khawng pen dawi vangliatna hi mawk e maw. Sahang cih khawng dawi vangliatna, ui cih khawng bang pen i mang cianga i pu i pate na bang ci ci. Ui vom khawng i mang mat leh kau hi cih khawng, ui i mang mat leh dawi hi cih bang dan. Ahi cianga thupi lua Pasian i vangliatna pen tua banga a thupina pen tun nang le kei in ah tetti thukho kician mahmah a nei suak hi ve maw. Hi in ah Malaysia pana Kawlgama siampiten hong galpai na zatsak pen ngah tung ngiat ahihna pen nang tungah zong kicianin kimu in ah kei tungah zong ci ni, ken zong kong hong gen pak ning, muang behlap ning. 2018 le 2019 kikal December kha bei January kha kipat kiu tengah ka nu pen hong dam het lo in ah ka nun pen thagui natna a nei dan hi in ah, sanggam teng tawh Tahan ah Uisili zato ah puak ding zah donga kikum ci ni, kikum in ah tua dan nat vat pen ka nu pen bangci dia le a tha a zang zo lo hi dan a na ziau hong hi milmel dan ci mai ni, hong ngap lo mahmah khat hong hi ziau in ah kei Tahan lam Kawlpi lam puak suk ding cih tak cianga sum a pai ding zong om lo hi pen bang lo khat hi kha ding hi ve aw cih ka lungsim ah hong suak in ah kei zong bangbang hi leh na puak nai kei phot dih uh, paina zang dih ni ei ci in ah kei zong tua ni caan deihtaka paina zang ka siam tawhpa paina zang ci ni. Ka siam tawhpa paina ka zat leh ka manga ka inn uh ah papi khat in ah ka nu na ompih mawk ahi ve. Tua leh ko zong ka innkuan uh a om hi in ah mi pawlkhat tawh a kiom khawm hi in ah ka an huan buk uh ah papi khat in na ompih mawk in bang dinga ka pa zong om a bang dinga hih banga dong gamta mawk na hi uh hiam? Kilawmsa peuhmah na hi uh hiam cia va hang kei in ah va gen kei in ah tua leh tua papi pa in ah bang hong gen hi, bang hong ci hiam cih leh na pa van sang kei a sang na pa van golzaw ahih cianga ka thangpai a phul a nuam dan maw tua dana ka hi hi hong ci mawk in ah Kei zong ka lasa pai pai paikhia paikhia tu mahmah in paikhia cin hua ei lam dan hi leh i kong biangah kong mual dongah sawnkhia pen nong pai hih banga nong bawl kik lai a nong om kik lai leh hong zah lo ding hi. Ci lian inah ka manga pen hawlkhia lian inah tua le tua khit cianga ka nu pen a zato lam Kawlpi lam a pai ding kim lai-a a kihoho kim lai kei paina ka zat tak cianga tuni ciang pen tua bang natna hong om lo mawk kai ve maw? Pasian vangliatna hong kilang mahmah na hi maw? Tua ka cih dana i cih dana i pu i pa khanga i tuah ka pa kei ka manga hong kihil dan hi le pen ka pa tungah a lungkim lo mi khatin ka nu na su hi cih khat ngaihsun kai ve. Tua ih cianga i Pasian kammal i thubu sungte ah zong dawi vanglian pusa pasa i cihcihte khawng ei i theih ban loh i pu i pate i mawhna khat pen ei khang ciangciang mah khangno khangthakten zong ei theih dinga ei ciangciangah i pu mi khatin haksatna gentheihna khat simmawhna bawlsiatna khat nei ci pak ni. Phuisam na suan na khak na ta na tu khangah tua ci hen cih banga a phuisam theih a om hi maw kaih cianga maw? Tua ih cianga kei bang tua hun pan kipan tuni ciang dongah zing le nitak paina ka zat cianga pen pusa pasa mi ling mi gu mi gaukau nei nam nei dawimangpa vangliatna namcin tawh kipelhsak in ka cih tangtang tua hi mawk hi. He tua a zat huai peuhmah. I Pasian kammal paina tawh na kidal ding uh hi cinah ei thahatna tawh tuate pawl kidal ding lo aih cianga maw? A lai hi lua hi lua. Tua dan a bawl theite zong amau a vanglian mahmah khat hi mawk inah vanglian mahmah khat tawh a kipawl uh hi mawk in. Tua ena kong gen daudau ka mang teng bang lamdang ka sak kei pen ka lungsim a hat khol lo ve a taktak in. Hih vai khat peuhpeuh om le zong lai khawng tawh i ciapteh siset kia le a kimangngilh pahpah ci leng dena ka mang pen 2012 kuma thupiang pen tu dong pen a vai teng ka mitkha om gai lai. Lot ngah siset lot ngah ci taka lot ngah. A man takin gen ka mat pungten nambat bang tu dong a lot ngah nai lo kei ve mal nga bek ci leng maw? Lot ngah na dia sinin tu dong lot ngah thei nai lo ve. A yang tua ka mang hi ta a mal tam mahmah pen mitkha om gai lot ngah sitset. Tua bel lamdang sang Pasian hong hilh ngiat hi. Pasian in zo ngiat ta hi ci hong lahna hi a ci kai ve. Pasian in bel ei tungah hong kimusak hong kilangkhiasak ahihna bel hi luai tua na gul bang pen kuang ahi mawk pen gul i cih khawng pen dawi hi mawk in a siang gen le hang gul pen nidanga zawlta khat gamvak in a pasal a zawlpa khat pen gulpi mai-ah a guakta nga na om ci mawk kai ve. A lawmpa in a gul pen a taltang a kap lian tak cianga a lawmpa pen a lungsim puak vat in a guakta nga om pen kisuang lua ciang a bang dinga hih banga om mawk na hiam a cih leh ka lailawm tua ka pai nading a inn sung kham khuapi dana om in maw nop ci lua ci mawk kai ve. Gul khawng pen dawi ahi pen kilang mahmah maw? Hi in lungdam a ngei. Pasian i vangliatna pen i muh ngiat i tuah ngiat pen hih bang dana i gen khiat kul hi mawk ei. Tu hun ciang pen Pasian thu pen bangci ding ia dawi vangliatna ahi zong vang nei kam vang nei vangliatna i cih pen vanglian khempeuh lak pan vanglian pen Pasian ka hi hi. Pasian kammal Pasian kammal ngiat mate. Tua ahih mana vangliatna i cih pen nam tampi tak om. Dawi vangliatna ahi zong mihau miliante vangliatna ahi zong a ngalhat a thahatte na bante khawng boxingte khawng ahi zong a vanglian vangliatna tuamtuam um te khempeuh lakah vanglian pen Pasian i vangliatna hite pen zatui zahai i bawl theih loh maw? Tua banah ken nunga kal kha khat zong thei di ve cin nung tukum mahmah kha 6 kha, kha 7 kha sunga tu laitak phai lamah om ka tunu ka nu tawh om khawm nu bang pen tuah nei hi maw. Zato ah kibawl kei dih na piang thei vet lo. Ka lungsim ah dawivang liatna i nasepna cih pen ka nu tawh zong kiho leng tuah nei cih pen kithei e. Tua ih ciangah ka lungsim ah bang om hiam cih leh paina sangin ah na zuan ngiat unla, siampite tawh na kisiansuahsak ngiat unla, tua ciangin ah tua na dena na cih dana gan go lo ding na cih dana, pai na zatna, siampite nasepna hun sungah gan go lo ding, tua na cih dana kamsia zang lo ding, mi tawh kitawng kisel vet lo ding, tua na dam ma dong uh om un. Cia ka vaikhak le na om takpi uh inah, a mang mah ua zong ama omzia sungah zong hong ki, dawite ka sunga omte taikhia i cih bang dana mu ta maw. Inah damna takpi hong ngah lian e tua pen. Tua ih cianga hih zehtanna i cihte khawng pen thupi ka sak tua dan maw. A kitelna, kizana. Kitel mai. Tua cininah, tua khitteh kong dot nopah, Laipian Pasian thu sungah na up, na muan, na sihpih ngam ngiat nang a dinga thukho Pasian kammalte ahi zonginah, nang i muh bangbang, nang i phawk bangbang, Pasian kammal tua bulphuh deuh ing, tua deih deuh ing, ci ahi zong mate, Pasian, Laipian Pasian thu na up, na muanzia thu, itsik het lo inah na muh bang, na phawk bang, na tuah bang, na sin bang hong gen zom suak ko tua. Ei, za nuam ang ei. Oh, ye. Pasian kammal bel ken tua dana telkhakna nei lo inah maw. I Pasian kammal bel ahih leh 1 pana 44 bek ahi mah banga niktak khatin sim leng a lang bang kizo. Lumlet lumlet inah tua munah tua teng lian om i cih lo hang bel Pasian kammal pen kibang cia i lungsim sungah kiciamteh thei kawikawi ci ni maw. Bangteng bangteng om cih. Inah hih mipi mai-ah thu i gen ding khawng ciangin ah bel ahih leh lai tawh tei khang inah mangmuhna tua zahna tua om cih hin. Tutung bel kei tua dana hong kiging tuan ken inah. A hiang hih Laipian Pasian thu ka upna pen min na paten na zui khin ahih cianga a um hi teh ung ci ziau lele maw. Min pen tua dan hong ci. A hiang kei ci lo nen min hong ci hi inah. Kei tawmkhat a kiphat hiam, a kiphat lo ka hiam khat hong kigen pak leng ka pate zui ahih cianga Laipian a um suak, a zui suak ka hih le ka hih loh pen ka gen theih nading khat ah. Ka pa pen ken a gen thei lo maw. Ka pa pen aman zu zong duh ahi ve, za zong duh ahi ve. A nih a ngawl lo. A hiang Pasian huhna tawh ken tuate ka duh mahmah hang ken ngawl vilvil ziau lele. Ka cihnopna ka pa hih bangbang ahi cih bang hi tuan lo e kei maw. Ka pa Laipian ahih cianga kei zong Laipian cih bang hi tuan lo e kei. Amah hih bangbang hi leng ken zu khawng zong ka dawnsa hi lele maw, limsa mahmah. Dawn lo hi e. Amau zong ung kham lo, ka paten zong ung kham khol lo maw. A hiang kei le kei in zu khawng, za khawng, khaini khawng zang kei leng hoih thei, hoih zaw thei kha dei teh cih tawh kei le kei hanciam a ka phiat hi inah. Ka cihnopna tuate hong kipulak nuam lua bel hi tuan lo inah. I pate hi ahih cianga pate kihtak man cih bang zong hi sam lo maw. I pate khawng zong zahtak mahmah khat a hiang dik i sak lohnate kei khangah tua ci kei ni ngei a kici hin. A hiang inah a zenzen inah ka paten hih Pasian thu sungah nung lutpih kha lo hi zenzen leh om kha lo mai thei tak maw. Ei zong mu kha lo mai thei tak. Tua amau lutna na kikhang kha thei tak. Tua bel thu khat hi leuleu. Ahi zong inah ken hoihsa kei inah um kei leng bel kei ka tangval ciang taikhia ziau ding kai ve maw. Ka utna, ka upzawkna. A hiang kei pen Pasian huhna tawh kei ka neu a kipan pen ka pan ung phal mahmah inah thusin ahi zong kikhop siam cih khawng. Pawlpi vai, Pasian vai ahi nak le pai vo ung ci den kei e ka pa hi leh. Ung ci den kei cianga kei ka neu a kipan hih thusinna, gambup thusinna cih khawngte ah Bangmah pilna siamna i neih tak kei hang maw, khua pawlpite i thapiakna le nu le pa phalna tawh tua dan a kihel kawikawi in ah i thuthukte zong ahi sitset gai lian a i theih loh hang maw, i siate hong gen teng pen a hoih khop khat i lungsim hong teng maw, hong om. Tak ciang a bangci dia, biakna dangte le ei i Pasian thu etkak theih na di cih maw. Cihnopna in ah a biakna dangte a theikak kei leng ei a pum up gawp cih zong hi thei tuan sam lo hi ciang a maw. Hi luai, hi luai, tua na gen bel na hi luai. Tu ciang amau zong, amau biakna dangten zong ei a amau hong theihpih ciang a, amau a uphuai sa zaw ciang a, amau a ana zui cih dan hi na, en zong a dang tawh i etkak ciang a, ei a mah uphuai sa ciang a, tua tawh bang i pil man, i siam man, i zawn man cih bang hi tuan lo na, Pasian thu pen i up bangbang kizui thei maw, leitungah kuakua in ah up bangbang kizui thei cia tua ei suahtakna pen hi na. Kei bang Pasian thu um, ka upna pen bang hiam cih leh, i sih khit ciang Pasian gam nuam ngah theih na di mahmah tua pen Laipianpa kammal sungah zong, aman zong thupi na sa hi inteh. Vaikhakna kammal sungah vantung thupha na ngah ding uh tham loin leitungah, leitung na nusiat ma un zong thupha na ngah ding uh hi ci ahih ciang a pen vantung thupha pen Laipianpan zong thupi na sa masa ngeungau maw. Tua ahih ciang a ken zong hih i Pasian kammalte pen ken Laipianpa vantung gam kahnate khong ngaihsunsun e, Pasian kammal sim zel, ngaihsun zel. A kahsaknate pen a lamdangna ah kah lei tawh a kahtohsak, keel lei tawh a kahtohsakna zong om ahi ve maw. Hamsasak mahmah ahi ve tua bang. Keel lei phungah mi nih in na khaktan pah. Mi nih in na khaktan pah. Aman Pasian thu na zui uh hiam ci-a thudotna neih ciang tua mi nihte taikhia. Tuate a kahtoh leh vantung thuap, vantung khua khatah mi pawlkhat in na khak leuleu maw. Tua lai-ah vantung mi khat in honkha leuleu. Tua khit cianga pen kah in ah Pasian gam nuam tung. Tua a tun nading pen hamsa sa mahmah ahi ve maw. Hiang a tua a tun toh khit cianga tuaksuk kik ziau in ah, tua a tuaksuk kik leh a kahtohna keel lei mang, na mang in ah, tua cianga aman mi vom mi kang ka nuaisiahna hi ci-a vantung a lengto ziau. Cih khawng pen hih Laipianpa kammalte le i Pasian thute pen hih a kilawm nading, mi up theih nading cih dana mate, lai tawh gualgual a a gengen cih bang ahi lohna pen kilang ka sakna. Bangci dia, thu khempeuh bel ahih leh, biakna khempeuh bel ahih leh a uphuai lo om kei, a hoih lo zong om kei maw. Ahi hangin ah Laipianpa pen i ka sak mahmahna pen amah le amah pen kei tua cing ci a kigenna om het lo maw. Tua Mangmuhna 44-na sungah van kuicik ka Pa kiangah ciahtan ing e ci-a vantungah a lentohna pen, vantung gam vai a lim genna penpen tua hi ven maw. Nguntang khamtangte hoihna genteh thei lo cih. Nopsa taka a om hi laitak. Tua a om laitaka pen leitung a ngaih, i omna leitung gam a ngaihsut kik a le lungzin khuangaih huaisa mahmah. Tua teng lian le nuam a sak mahmah laitaka a omdan kikhel vat in ah, mei kianga Pasian tawh a kizopna tokhom tungah a tu ka hi ci kik ziau ahi ve. Cihnopna kamsang dang khat min deih mahmah khat hi le bel ka pumpi a lengto hing ci ngelngel dei ve lawmpan maw. Ci le zong pen kuamah nial thei lo ve. A paten zong lah ama thu a uppih hi khol lo. Lah a khaktan khol lo. Amah Pasian kamsang ahi hanga. Hi na a paten tua ci kei teh tua laitakin tua lai a omte cih khawng zong a na nial dih hi lo ve maw. Cihnopna in ah Laipianpa pen a val a la gen lo, a cing lo a la gen lo maw. Tu khit cianga pen tua Tonzang khua a nungzuipite tawh dawi phiat dia a pai vua pen gun dek, gun pang cengah vaimim kung teng si dektaka lei-a kiphah ningneng teng pen Laipianpa in ah guah ka zusak hi. Tua tawh hong hing kik hi ci het lo in ah paina zatsak maw. Tua vaimim kungte dia paina zatsak. Paina zat cianga pen gungal a kantoh khit uh Cianga mei hong kikai khawm ina tua lo kuam tengah guah hong zu. Tonzang pan a ciah kik uh cianga vaimim kung teng na hing zihziah. Cih khawng pen i ngaihsut cianga Laipianpa pen Pasian kamsang lianpipa ahi hang guah ka zusak hi cih khawng om se lo ina, vai khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh cianga Pasian kiangah ngen maw. Ngen, ngetsak mate. Natna gil nei, a dam thei nawn lo pat a tui kitakte khawng a man lawng in a damsak cih bang hi se lo ina Pasian kiangah damsak, hong damsak in cia thumsak, ngetsak. Hih pen Laipianpa i kiniamkhiatna zong hi sang ina a vala thu a gen lohna maw. Tua pen ai leng pen a dangdangte thugente tawh i ngaihsut ciang pen za neu si e leh Pasian kamsangpipa buang dia mate. Amah le amah guah zong thei lo, cina zong damsak thei lo a ci zong om dia ve. A man zong tua danin ka hih thei hi, ka bawl thei hi ci het lo ina paina mah ci tang. Kiza mah e. Tua den a i gen pen ha, i kha upna vantung gamvai. Tua teng tampi tak laka dena teng gen nin, gen gen leng pen tam lua in cin maw. Gen gen lo, gen citak gen lo. Leitung a di a Pasian thupiakna zong thupi ka sak mahmah pen ki-itna, ki-itna bulphuh di maw. Tua pen Pasian in zong na pia ina Laipianpan zong nungzuipite le thuzui mite tungah na gen sawn ina ki-itna bulphuh ding. Tua hileh vantung gam nuam a din zong thukham zuihna ci ngiat ina. Tua ih mana leitungah gentehna tu laitak bang i Kawlgam a thupiangte khawng bang mu taw. Hih i thubu, i Pasian thubu a neu liklek khutpek cia di khawng a pha, tua sunga thute a zui a um hi zen leng maw. A Kawl, a Zo, a kua bangmah kisiatna di om lo e maw. Leitungah i Pasian thu i a thupina pen tua hi ina, ahi zong ina a mi khempeuh bel ci zo nai kei ni ina, ei a Pasian thuzui teng ki-it kilemna nei diamdiam zo phot leng maw. Tua leitungah, tua ciang ina leitungah pen dena i gente mah banga cidamna khawng zatui zatang tawh a kibawl thei ziauziau pawlkhat om ina, a kibawl thei lo zong pawlkhat om in, tuate khawng zong pen Pasian tung pen bek pan a damna kingah zo ahih cianga tua zong thupi in, tu khit ciang ina leitung i nuntak lai sunga i thalawh theih vantung gam nuam ngah theih nadi, tua Pasian ina Laipianpa tungah a ban a ban a, a zom a zom a na paitosak diudeu ina. Tu ciang Laipianpa pen, Laipianpa i cih tangtang mah banga lai ung bawl khak, amah zongin bel lamdang sa peuhmah maw. La zong na phuak pah ina. Sianmang Siamsil Tawi Thang Min Lun lungup loh mel in mu nge. Ka kipatin Sianmang ho ing, khan gui zop nan phammawh lenga gamgul bang li nuam ing e. Hi pah lian amah zong pen kimuang hiat lo maw. Ama pilna tawh bawl dih hi le zong bel mal 1000 le mal 50 tua peuhmah pen kum 2 sunga bawl thei cih peuhmah. U Hen Dam in zong ama nungsangah dem nuama lai khat phuak tawm ci ven maw. A yang tua bel kizang thei lo ci ahi ve. Hi ina Laipianpa i cih tangtang mah banga Pasian ina a lamdang phadiak maw. Hih kamsang, amah bek bel kamsang na hi het kei ina, kamsang tampite lakah kamsangte i hekzia dih a kikhunsakna hua om ina. A hiang ama pen 10 bang na pha mawk ahi ve. Kamsang dangten bel lai na bawl thei lo citciat maw. Amah zong bel Pasian in lai ung hilh leng na thei ding hi na ci ngiat ina, ama khuak tawh a bawl hi kei in Pasian piak hi ina. Thupi mahmah hih lai i cih pen a mal zong hoih zong etlawm ina. Tu laitak ina i zat zawh nai lo hang maw. Leitung pen pian le khan kikhek nadi Pasian in a gen mah banga kei neu lai le tu ciang bel ahih leh hong kilamdang mahmah ta. Kei neu lai hi leh pen hih i Zo tual laite khawng i sin bang cianga pen sangin zong a kisin lo ina, ko bang ka innpite uh inn ci ni ei. Ka khua vua Pu Lian ka cihte uh amau inn zai mahmah i cianga tua lai a kisin hin. Pakalama ci, malgawmte tawh Sin ziahziah in i ciah cianga pen hong kiko pah ziahziah e. I beh teng khawng mah na hi lai hong ko. In va dawng kha leng lah banga amau pen a lungsim uh koi dan pian khat ahi a om in a lamdang mahmah banga zong a kipau ngam khol lo e maw. Ci mai ni. Gen suak ni ci leng bel bang lo khat tawh kibang hi na a lungsim uh pen tua dan hi. Ahi zonga tu hun cianga pen a thupitna hong kithei ta maw. A thupitna hong kithei ta. Sia Sian Lian. Sia Sian Lian te pawl in na thei kha citciat hi kei leh a mang zo di ci zen ve aw hih i Zo tual lai malgawm bang pen. Mikangte in hong selsak ci-in ah a hih theihna di thu om mah hi ve maw. Sia Sian Lian in zong aman zong laibu khawng zong hong bawl pah in ah ka mangngilh thei lo khat bang pen ka pa Lian Vung in Pu Pau Cin Hau laite hoihtakin hong hilh in hoihtakin ka thei hi. Ci pah lian ahi ve man zong. Pasian khaici Sia Sian Lian ko bang pen Sia Sian Lian in ah Sia Khupte na hilh, Sia Khupte tawh amau hong kipawl hong kikhawl in ah tua teng pana Sia Sian Lian bang ko khua khawksia khawng, ko khawk ah khawksia khawng hong sem thei zel ahih cianga tua pana hong hilh toto. Tua i Pasian laite mahmah zong Zo tual laite hihte pen thupi a ci zong om, thupi lo a ci zong om, a hiang tu hun ciang a tamzaw in bel thupi sa maw, a kitamzat zawh nai lo hangin ah nidang bang hileh mawk peuhmah ve cin dawi lai vokpi lai a kici hi ta zen hi ve. Tua Pasian laipi dawi lai a ci pa lian bang Sia Sian Lian in a min zong hong gen ahi ve. A hiang tua bel gen kik nawn kei ni na, a tunga bel dawi lai a ci hi na. Tua ciang dawi lai a ci bek tawh lungkim loin vokpi lai ci ta lai lai hi ci ahi ve. Tua i bang tunga i Pasian laipite pen. Ci bang dan hi na, tua dana pai toto. Kamsangpi pan bel ka nung ciangin ah nung phawk kik pan ding uh hi ci maw. Pasian thu pen tun ama khang a ta Busiante khang, Busian tute ama khit khang nihna khawng ciang tawm khat a thupitna hong kitel to pan suak ve maw. Tu ciangin ah biakna khat pukpuk bel ahih leh ngeina tawh kituak a pai a cih mah banga i ngeina zong gen suak vet ni ci leng. I ngeina vai bang nidang i Zo puansilh i siampite khawng bang hehpih huai mahmah hi maw. Dawi ci a kiko ahi ve. Nidang lai pen siampi puan cih bang om nai lo ve. Siampi puan i neih pen sawt nai loin tua mah pen nopna dahna i siampite in pen Zo puan a ngawng nei lo a tual dildial puan, tual puan tawh kibang khat hong silh uh hi na. Dawi ci a kiko, tua puan a silh midang a om leh zong dawi puan ci a kiko ziahziah hi na. A hiang kithuakpite maw, thuakpite in ah a tua laitak khawng a en ngeina tawh kituak hi, Pasian hong piak hi cih hang a lah ei pen i lawmte lakah za lakah khat zong kihi zo lo mawk ahih cianga maw. Hong kinuihsan gawp mang lele. En zong lah i siate hong gen, i gen sawn bek hin a ei nangawn zong laitan khawng la nei lo, pilna nei lo, la zawng lai ciang hong kisimmawh mahmah in. Mihai ciakciak dana hong kingaihsun, ei zong bel i pil mana a ciak cih zong hi lo in ah i upna le Pasian thubu thukho ahihna tawh hoihtaka kikalsuan to. Tun ciang bang hang bel ahih leh kideih lua mahmah ta ci ni, i Zo nik i Zo puante khawng, Zo mi nik Zo mi puan ci bang hong suak liang dektak maw. Cinopna in ah thuman i cih pen damtak damtak a hong pai toto hi na. Ko neu lai khawng bang bel a kilau hi takpi mai ve, ko bang siang gen leng ko beh ah ei pawl ko bek e. Ko bek hi na, hong kisimmawh e, beh pawi bawlna khawng ah, beh pawi bawlna lian bang pen biakna pawi hi het lo in ah sanggam vai in ah hong ompih hithiat leu a nop mahmah ding hi. Hong kisimmawh in bang a khat in hong ciamnuih, khat in hong ciamnuih. Laipian pawlpi Pau Cin Hau thu um lo cih la bang phuak zen uh hi vaw lawmten maw. Tua khawng tawh hong ko an nuam taka kine di, kinui lingling di, i pu i pate khang thu sut a kiom ni kim lai khawng, tua dan khawng tawh hong kivik hin. A kigen thei mahmah ci ni. Tua cianga khat vei bang pen beh pawi bawl in ah, tua leh amau ngaihsutna pen Laipian inn khat bek ahih teh la ding ngam kei inteh ci hi inteh, a pawl a pawl a la kidem di ci a awng ziahziah geu in ah, Tua ciangah ka pa ding to ziau ve, ko la hong sam peuhmah lo. Amah hong ding to ziau in a khut hong zak in ah, "Hong sung aw, hong sung aw Sian Mang," a cih pen e. Sim leitung van sim nuai ah na sawn mawm no mi bang thum ung e. Tua la hong sa. Lai sai, hong zahpih lua nui ngeingai ka beh teng uh. A zinglam ciang nungkum deuh khawng dong hi mai ve aw. Tua bekbek tawh hong ko uh e maw. A lakkhiatna thei lo uh e. A lakkhiatna thei uh hi leh pen tua la Laipian upna zong pa sitset tuan lo ahi ve. Hih mi khempeuh a dia a huam kim taka a kiphuak la hi in ah. Nung belin ka behte uh khat in ah ung dong ven. Tua la a mal ung khak ve. La hoih mahmah khat na hi ve aw ci-in ken zong labu sung vel pah ing in ah deihtakin labu sungah ki-at dan sitset in na khak pah ing in. Ka cihnopna Pasian thu zuihna i cih pen tulai khangnote bang pen zong bel lungkia cih bang om nawn sam kei in cin. Tulai khawnga Laipian hihna a maizumpih a gen ngam lo khawng om a le bel a meidawi mahmah hi ding ahi ve ka cihnopna. Nidang hi le bel en gen leng mi sawm i kikholhna ei khat bek hi ziau in ah va dawng ngawh leng pen ung vua nuam dan lulu bang lo khat lulu a om seu in maw. Ko bang pen kei bang sum zong baih pawl hi in ah Mizo gamah buh nawn a pai. Buh bung nih le a lang ip sunga kiguang pen tawi zo, nuam taka tawi zo. Kineu lai cianga pate pute tawh khual kizin khawm hi in a biakna bekbek ung ko zen uh hi ve aw guai lamdang. Biakna bekbek ung ko in ah hih banga kal khat a sameh lim mahmah khat vei khawng ta bek a kine ci leng a tua ni khawng bang pen ung nak ko nuam mahmah se lai uh in. Lamdang i sak veve maw. Heh mahmah leng pen mihingte pen sa ahi a bang i nek hang lim lo khol lo ci leng maw. Pen lawmten thei dan a hiam ci phial ing ka ngaihsut kikkik ciang. I bilsan vetvat e. Mi sagih khawng ka kithuahna lak vuah mi nih bel ahi lai tangval hi in ah. Senpi mahmah tuate nih pen om hithiat. A kua biakna ko, a kua biakna uppih cih la om lo. Tua gel bel tu dong phawk lai ing, tu khit ciang tua hong ko gawpte zong bel na kisa mahmah maw. Tu ciangin ah gen kik leng dena beh vai ka gen bang pen tu donga pen beh cih pen i lungsim a lut zo nawn lo mawk ahi ve. I phial mawk ding e. Maw e. En amau a nawngkaisak maw. Amau a nawngkaisak lai lo tuang. Ka cihnopna in ah hih i Pasian thu sungah pen tua dana biakna khat le khat kisimmawh na dih cih zong om tuan lo maw. En mi dang biakna va nopneh va simmawh na dih cih zong deih lo hi lai hi ve mate. Ken in deih tuan lo. A mun le a gam tawh kituakin nuntakna ka pia ciat hi. Zuih dih thu siangtho pia in ah leitung le vantung a sawltak koih ciat. Tua hi cianga ken ka gen nop a pen ei Laipiante in zong pen thu khat peuhpeuh a Laipian vai bekbek a i kaih loh dih maw. Sen gentehna, Sen gam, Sente khawng pen Pasian thu um lo i cih pah loh dih. Gentehna ka cihna, i cihnopna in ah Sente a dih zong Pasian in na pia, ei a dih zong hong pia, mivomte a dih zong pia. Tua hi cianga amau a dih a kipia a zui tekte pen thupha ngah uh hi in ah kizahtaksak diamdiam dih maw. Tua Pasian deihna ahihna banah i Pasian thu a thupina, i Pasian thu pen zui zo tak hi leng a zuih ham lo dih hi het lo banah leitungah pen gal cih bang a om het lo dih ahihna maw. Tua gen nuam lai ing. Tua khit ciangin ah hih Pasian thu zuihna i cih pen i zak theih zel mah banga pasal sial nek bang lo a cih maw. Khangluiten pasal a sial nek khak uh ciang gui mang pahpah in a kamsiate bang si lawh thei cih dan. Pasian thu i cih pen tua dana i tatkhialhnate zong ung tung pahpah khol lo. Tua ciang thupha i bawl leh zong ung tung pahpah khol lo ahih lam bel tua i ciapteh gige dih kisam sai ngei kei bang maw. En Pasian tungah i kisapna tun bang ngen ngen in ah ngen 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 a sawtna ciang zong Hong piak sawm lo hi inteh ci, cimtak phial lel in thucia i koih teh. Hun khat ciang i ngah tak ciang, tua hun lai-a ka ngetnget pen hi ve e ci-a i phawk kik pan khawng om ahi ve maw. Cihnopna in ah Pasian zia pen a manlang lua dan a hong pai velval khol lo, a hiang Pasian in pen ei pen hong nusia lo maw. Tua Tuizang laisang kikhop hi ngel ve aw. Tua Tuizang a laisang pan a thugen khat ah, en Pasian i mangngilh kei nak leh Pasian in ei hong mangngilh lo hi a cih ziau pen thupi sa lua, ka bil ah zong mang thei lo. Ka cihnopna Pasian thu i cih pen Pasian in pen a tungah ei hong sam maw, Laipianpa Saul in ah ei hong sam, ka thu hong zui un ciang kun. A hiang tun bel zuih nop le zui, zuih nop kei zui lo cih dan hong hi pian ta maw. Man gentehna i zui kei zong a phamawh hong sa khol lo, i zuih a le lah ei a hampha cih dan maw. Cih dan hi in ah Pasian thu pen a thupitna, Pasian thu bu mahmah zong sim zel dih in ah, tua ciang i paina late ahi zong sut zel sa zel leng in ah i lungsim ah hong phul kik. Tua ciang khat ka gen nop a pen, hong langpante khawng i heh mahmah hang, hong langpan khat a om ciang i upna khauh kik pan sese citciat ei, tua i theih dih kisam. Mimal kimaingat a hi dan a i Pasian thu hong gensiatsak ahi zong, tua kei leh online pan a hong gensiatsak ahi zong, tuate i zak teh i upna pen hong khauhsak in ah, tua zong khat veivei ciang i heh nop hang a thupi mahmah khat hi sa ing ei. Tu in ah ken hong gen daudau ing in ah, amah ken bang pen kong etteh mahmah khat hi zaw nai ve, nang kei thu hong dong dih na ci hang maw. I Pasian thu na upna maw, Pasian thu na upna, na muanna, zi le tate na makaihna cihte kong etteh mahmah, nang tung pan a tha ka lakna tamzaw hi ve kei bang. Tua hi in ah nang i Pasian thu, nang no pen koi dan e, na neu lim pan vua a suak maw, tua kei leh na gol khit pan vua a suak cih dan khawng i khonung dot panpan dih ni e. Ko bel Pasian thu zuihna sungah hih ci ngaihsut pak leng, Pi Nuam Dim, ka pi uh Nuam Dim, Pi Nuam Dim pen ko beh hi in maw. Pi Nuam Dim pa Pu Hau Zui, Laipianpa Pasian thubu sungah zong tel ding kingahna sungah, Pu Khua Cin in ah Nuam Dim a thei a het tam Hau an lawh khat piang, a pa Hau Zui piang la tuipi sungah khia un cih khat om hi ven maw. Pu Hau Zui, Laipianpa le Pu Hau Zui te khawng pen na kithuah dan uh ci ni in ah, ka Pu Hau Zui uh pan Laipian a kihi pah tam bel hi pian in ummawh pian ka hi ve ken, tel lian keng in ah, Pu Hau Zui ta, ka Pu Khup Neng uh, ka Pu Khup Neng pan ka Pu Bel Vung uh zong ko pawl, ei pawl mah. Pu Bel Vung ta, ka pu, ka pa pa, Pu Thang Khel zong ei pawl mah hi in ah, ko bang pen Laipianpa hun pan, Pasian tawh a kizop hun pan a kizui suak kai tam cih khat ngaihsun ing in. Aw, tua hi le bel. Pi Nuam Dim te zong ko sung mah maw, ko kip gen beh hi in ah maw. Pu Hau Zui pa Tuai Ciak, Pu Tuai Ciak kici in ah, ko khua Lailui khua bang ah ko kip gen beh bang bel Tuai Ciak suan kici in ah, tua pan Pu Hau Zui pa Tuai Ciak, Pu Hau Zui, Pu Khup Neng, Pu Bel Vung cih dan, Pu Thang Khel cih bang dan in ah tu ciang kizui suak ko sung bang ah, ko beh sung pan, ko phung sung lian pan bang ah bel den a nang cih dan a, ko kia bek Laipian hi pian mai ta kai ve ua, a lawm teng tua cih dan a, pawl dang zi nei lo, pawl dang suak pah cihte pawl khawng zong hong hi pian pah mai in mate. Alsi tawh tapi dawt tawh a kikhen mang uh hong suak in, ko bang bel Pasian thupha tawh, ko unau sung, ka nu le ka pa tung pan ko unau sung, ei phung sung, ko phung sungah tu ciang a kizom suak in, tu nung kum deuh in tua Malaysia thei dih ve cin Hau Bawi te pen Alsi pan in ah ei pawl ah hong lut in ah, ko phung sung lian bang ah bel ko khawng, ko inn nih khawng bek mah a om lai suak ve ung maw. Inah Pasian thupha tawh pen ka ngaihsutsut ciang ka pu tuai ciak uh pen galpi hun lai khawnga gal na lau in na ta inah ka pu Hau Zui uh pen pusukte nong kepsak in Pu Hau Zui ta Pi Nuam Dim tungah Pasian in vangliatna thuphate na pia inah Laipianpa teel ding kilatkhiatnate Pi Nuam Dim tungah na musak inah khang tua khang tawh tuat leng khang li khang ngana sung Pu Hau Zui, pan Pu Khup Neng, Pu Bel Gung, Pu Thang Khel, khang lina ciang bangah ko ong hi mai ci ni. Khang li khang nga ciangah ko ong hi mai in Pasian thupha tawh pen Pasian ang sungah lungke dena na cih dana lungke het lo a ci taktaka thuman taka Pasian ang a zuante Pasian in thupha pia hi cih khat pen ka lungsimah om tawntung inah, tu laitakin ko beh ko phung sung lian pan banga ko bek ka hih uh hangin ka khua ka tui sungah Pasian thu tawh nuntakna le Pasian i vangliatna muhna theihna telna pen bel ka kiphatna het loin kei sang a telzaw bel om in um khol keng. Pasian in hong zang hi. Kuate pau leng Pasian in kei hong zang hi, hong teel hi, hong sawl hi a ci nuam phial sen khatin bel ka lungsim om mah maw tu ciangah. Inah Pasian thupha tawh, dena na cih dan mah a i zin suk i zin tohna ah i khua sung i tui sungah om khop khawl khopna ah ei bek mah kita inah na cih dana ong kiko gawp tak ciang bangci dia i lungsim khawng ong hia ci pian thei in ahi zonga hih bang dan tu ciangah ka lungsimah ka ngaihsut theih zel hih bang dana muhdahna, etsatna, nualsuatna, simmawhna ong kineih pen ei a dinginah i pilna na le i muhna i theihna a na tangzai zaw na hi mawk inah ong kisimmawh khak ong kibawlsiat khak a nek le dawn nangawn a ong kidei cihte pawl khong khasiat het loh ding hi ei, ei hih banga i om het loh ding hi ei cihte pawl pilna muhna theihna tampi ong tangzai peuhmah maw. Inah Pasian thu bel gen ni ci leng bel ka gen nop bel tam peuhmah mah ai ve kei bang maw. Pasian thu ah bel, Pasian thu bel gen ni ci leng bel ka gen nop tampi tak om mah. Kei i tua suk pak bangah en pak mai leng lawmnu tawh ka kiten cil pek pan mahmah a zong pawlpi kibang lo kikhen un, kikak un, ta nei nai lo kikhen un cih na hi den. A tu ciang dong a tua dan sen piak ong hi mai in paina pen nak thupi mahmah dena na cih mah banga paina tawh kei kiangah ong ki-ap un. Mi bawlsiat nading, mi bawlsiatna na tuah loh nading uh, mi heksuk, mi hektoh, kaihsuk, kaihtoh, lungsim palanga na om loh nading uh paina tawh ong ki-ap un a cih pen thupi ka sa mahmah. Pasian thupha tawh tuni ciang ka nupa unah kipkho. Pasian thupha tawh ka zi bang ei pawl sung pana a khangkhia hi het lo inah tun kum 20 val bang cingta ka kiten zawh uh hi in. Paina pen dena na cih dana, lawmte cih dana, tung mahmah le hun lap mahmah a cih khat pen ka lungsimah om maw. Tua khat zong ka phawk tawntung khat hi. Pasian zia pen zekai mahmah le hun lap mahmah a cih pen Pasian thupha tawh, i bang ciangah nungta to inah kei zong ka hih theih zah mah a Pasian kammalte bulphuh siksan inah hih USA bang 2015 kuma ko tung inah apartment ah ka om uh a kipan tuni ciang dong mah Laini pen tatsat lo a ka innkuan mah uh a Laini a na bawl hi in Pasian thupha tawh tun Chicago ah na kituan phei ing inah pawlpite inn li inn nga khawng tawh hun nuam taka kizang thei den. Ci hi in zi le tate bang zong pattahna bel a kuate pau le hang bel a haksa mahmah suak. Inah ahi zong Pasian kiangah thuma tau a i nget i koh pen Pasian hong dawng mahmah ahi lam Tun Pasian thupha tawh lap lip khawng ah zong, Facebook khawng ah zong hong kha ing in, ka YouTube zong Sian Tawi Lun Mang hi in maw, ka YouTube ah zong ka Pasian thugenna pawl te kha thu, Laipian Pasian thu in vantung Pasian gam nuam ngah takpi ahihna cihte pawl zong tampi na hi in, zi le tate tawh zong innkuan ma la khawng zong a numei aw khawng zong kisiam khol lo in tua ci zui uh cin i YouTube khawng ah i la khawng ngaisak in ah tua bang a kisin toto cih dan hi in ah. Kei bang Pasian kammal pen Kawlpau khawng, Mangpau khawng ah a gen ziahziah nuam pawl hi in, mi khempeuhte ading ahi hi ci ngiat maw ka hih ciang a maw. Tun kei i theih sunsun, kei i ciapteh sunsun pawlkhat pen Mangpau in kei ka pau theih loh hang ka tate na Mangpau a Manglai hong thei ahih teh ka tate musak ding, phawksak ding, gensak ding cih ka lungsim ah tu laitak thubulpi a ka koih hi. In Pasian thu zuihna sungah bel den a ka cih dan in ah damna khanna cih pen tampi a na tuak hi ung. Ya, den a kong gen 2018 le 19 kikal a ka nun hong cina peuhmah in ah Kawl ah zato puak ding cih tuate khawng paina ka zat ciang a dam cihte hong hi pah in, tua tak ciang ka nupa uh a tu ciang kip kho cihte pawl, tua tak ciang paina mahmah thupi ci-in ah, Malaysia a ka om lai uh a ka innkuante pen Sungai Mas lamah omsak in ah tua zan ka mang ah pai pasal a gol mahmah, puankang a silh beba, i si gen leng bem cia pha ding khat, papi khat in ah, bang hanga paina tawh hong kipelh na hi hiam, hong ci mawk dihdih lai zang a la sai. Pasian in ah paina tawh kizop ding pen hong na nak deih mahmah hi ve e cih ka lungsim ah hong om in ah, tua ni a kipan pen paina ka zatzat hi in, ka masuan khempeuh ah bel lampi hong kihong to deuhdeuh sa ing. Hih USA ciang mahmah zong den a na cih dan a, i beh i phung i u i nau i lawm i gual khat in no Laipian na pu na pate uh zong pawl dang a suak hi no bek cih bang dan a, nek le dawn ding nangawn tan lawh liangsen dan a, a kim le paam pan husa tampi tak thuak. Hi mah ta lehang Pasian in ah i paina zat pen Pasian lungkim mahmah suak a sa kei ve i paina zat maw. Pasian hong lungkimpih en, Pasian mai en i hih mah banga, Pasian lungdamsak i hih mah bang Pasian in hong cing hong kem hong ompih hong tonpih in ah tua banga simmawh pampaihna cil, kei bang Laipianpa cilphih a tuah khawng mah banga kei zong cilphih khawng a na tuak e. An nek laitak khawng i cil khawng mai dong ding mah hong kiphih ngei sam ven lawm. Cih bang dan hi na. A beisa tu nungkum ciangah zong, tetti thukho ka panna ka YouTube ah zong pawlkhat om in cin, sak pan khang pan hong kap ziahziah mi tampi a om hi in. I paina zat Pasian in hong dawng in ah hong thukimpih peuhmah in ah, tuni ciangah Pasian thu mah tawh a na nungta ka hihna hong kilang peuhmah. Tua tak ciang Malaysia ka om lai-a zong sanuai a kikhoppi masak penpen khat hih lai-a om, Tulsa om ahi Pa Haupi, ko a dinga a nu pen ka ni uh hi na, ka tute khat hong suak ve maw. Pa Haupi na, Laipi a deih om kha leh ci na, tua hong puak in ken deih mah ing cin, ken ka na lak. Ka lak tak cianga tua hun khawnga zong kei bang zong i pawl i gual in zong mi a hong mu nai lo e, kei bang zu ne in a gilo pawl e hin mi tawh a kilailai pawl ka hih cianga kuaman zong thu hong sim tuan hi khol lo in ah, kei zong ka Pasian thu upna mah ci na, upa makaite zong sak dinga ngaihsun thei se lo in ah, tua Laipi pen ka khan tungah, bang tungah ka suan le ka mang tak cianga Cingdo Lian a cih tawh, Dal Lian Kap a cih tawh, a Khristian lamah a hong zol dana, dena na cih dana no Laipiante cih bang dana hong ko uh in ah, hong phin kei uh in ah, dawng ning e cih ka heh suak kei ta na. Tua le ka kam sung pan la khat hong suak khe ziau mawk e maw. Ka kam sung pan la khat hong suak in ah, nuam huai lua ei a dinga Honpa dawng kong honna a cih la hong suak mawk in, tuni donga ka Mangla pen ka thubul let mahmah khat a ka koih hi pah e. Tua tak ciang i omna khempeuh ah Pasian om hi a cih mah bangin ah, Malaysia khat vei ka mang mah in ah, Kawlgam panin ah galkap mangte hong zin ding cih dan khat ngaihsun in ah, tua pen ei pawl pan hi mawk e. Ei pawl pan hi in ah, galkap mangpi khat hong pai. Galkap mangpi khat hong pai in ah, a kiza na? He, kiza mah e. Galkap mang khat hong pai in ah, Malaysia a kumpi upa makai a lian khempeuh in ah salam pia ziahziah mawk ai ve. Ka ngaihsut tak cianga pen Malaysia gama Laipian Siangsawn tate pen a cinga kem, hong kem, hong kom, hong huai dinga vantung galkapte hong pai hi cih pen ka lungsim ah vom tawntung hi ngei. He, tua dan khat hi mah in teh mite, mang pen a kitel milmel lo pawlkhat om in ah, i tel sesa mangte pen khiatna nei mahmah khat maw. A sia hi zong a pha hi zong tua dan khat. Na mangte lamdang thei mahmah hi ve mite. Tua tak cianga, tua tak cianga hi USA ka tun uh zong, ka tun uh te zong, ya, ka nau, ka tangvalpa uh, ka tapa Thangpi bang Mexican ka om sung uh ah, a ci ong na in ah, dena ka nu ka gen dan ah, a nat dan pen lamdang sa e, a ci na, a ci sa kei cih dan, a tha khawng ong zawm e, ong hi ngiaunguau ci ziau ni. Ong hi ngiaunguau na, hi nang pen na dan, nang pen na dan khat a na mawkmawk hi kei ve te aw Thangpi, ci-in ah sumpi tawh ki-apin paina zangin ken tua bei a tuisiang kum khen cianga, tapa ni cianga i zat tang nambat lina a ina khat pel kei tuisiang tawh na kikep cip den in ah, hih lai bang pen siampite tawh omkhopna i pha lo ahih cianga kisam leng ci-in ah ka na kep zel. Tua bang pen paina ka zat tak cianga ong dam mawk hi ve aw, zatui zaha tawh zong kisam vet lo maw. Ong dam mawk, ka paina zat Pasian ong dawng cih pen phawk kai ve. Tua takte ka lawmnu mahmah zong ei lamdan hi leh singhang mat maw, bang mat maw, thei khang khat ve. A pang ong bawk ve va, lawmte na zato paipih vaw ci, ken Medicaid a zato paina kat khawng la nei nai lo deuh kaih cianga, Iowa pan ka piat cil lam uh ahih cianga, ka cih nading thei vet lo in ah, paina zangin a tuisiang bang a pang zutsak mai veng aw, ka lawmnu a pang a bawk ve va hi. Tua pen paina ka zat leh ong dam mawk e, ong heu ziau e maw, zatui zaha kisam vet lo aw, ci-in ah ngaihsun. Tua takte Mexican ka omna inn mah uh zong ei Pasian thu tawh a om hi ang a, siampite la om lo a, ci-in ah inn sung ah ka innkuan uh a paina deih taka zangin ah, paina ka zat tak cianga, ka mang tak cianga, mi vom bekbek kai, tua ka inn sung, ka huang sungah mi vom bekbek a na om hi mawk ai ve. A guaktang uh a na om in ah, kei pai, ka innkuan uh a pai in ah, kei masa, naupangte bang, ka zi ka tate bang a na lau kei e. A hiang kei pai pai in ah, a mi vom, amau laka a lian pen pa in ah bang gen hiam cih leh, Pasian tate om nang, Pasian mite om nang hi ei, ei kisuan ni ei ci-in ah, a puan lom teng uh zial in ah paikhia mawk uh ai ve maw. Tua bang pen, aw Pasian, Pasian mi, Pasian ta, Pasian Kha Siangtho tawh a nungta tak Siangsawn tate hi veng e cih pen ka thukhopi hi pah ei maw tua zong. Tua tak ciang a pumlut khawng maw, a huai mahmah dei ve maw tua pen. Mi vom honpi khat a paikhia maw, kai ve tua pan. Tua tak cianga ka nau neu pen tu laitaka a neu nihna, tu laitak kum 5 phata in, kum 5 ha hang. Hi in ah, Muang San pen zan kimah ong mangkah den e, kha thum kha li bang hi ding. Ong mangkah den kei inah ka cih nading thei mahmah lo nang pen. Khangluite in i pu i pate in a gen theih zel cianga zan kim khawnga nau kapkap khawng pen a zawtzawt khawng, a khemkhem khawng, a khimkhim khawng om thei cih dan khawng ngaihsun inah, aw, a si kha maw, a hing kha maw, bang bawl bang siam hi ding ci. Ka lunghimawh lo bek mai cia kha li kha nga bang zan kim a kap den e, nai 2 nai 3 kim, nai 1 kim a kap den kei. Tua le ka lunghimawh ahih cianga tua dena ka cih dan mah a ki-apna sumpi tawh ki-ap paina zang tui siang dawn ka mang tak cianga ong kihil mawk mah ahi ve le. Ka mang tak cianga han pana, han pana hih naupang a khem ding, a zol ding cih dana han pana nupi khat a vom chemcham khat a hong pai hi mawk inah. Tua bang pen ka manga, bang hanga hong pai na hiam? Bang hanga hih pen, hih innsung, no innsung hi lo hi. Ko Pasian tate omnate na giahna sung hi. Tua kipan hong pai nawn ken cih dana gen inah hawlkhia mawk ka hi ve. Tua pen han a cing, tua ka muhna han a khuai mei dana a vak silsial om in, tua han a cing pen dawite na hi mawk ka hi ve. Tua dawite inah tua han a sisate i kha pen mizol, mikhem, mithat, mine dinga a sawl hi mawk ka hi ve, ka manga ka muh dan maw. Tua bang dana mu inah lamdang sa mahmah in tua pan ka tanu an a kapkap pen tua kipan zan kimang kap ngei nawn lo ahi ve. A lamdang mahmah maw. Tua khitteh, tua khitteh tu nung kum lam khat a, 2023 kum a, ka innkuannu tawh buaina tawm khat hong om ci ni, pawlpi vai ah. Tua pen innkuannu inah a mang hiam a tak hiam bel thei sam khang inah ka mangin pasal khat inah, vantung mite inah na lukhungah Lai Siangtho koih lecin na dam ding hi hong ci hi, ci inah a Lai Siangtho zong a bu zong a Holy Bible a koih a hong ngai hiam a, a lukham a hong koih takpi inah. Tua dena ka cih, ka tanu, ka taneu, tua laitaka neu pen hi inah. Tua bang pen a mang, kal khat sung ding khawng a mang tak ciangah pa, kei pen tua lai second shift sem inah, kei pen nai 2 nai 3 kim ta a kei lum e. Inah ka lup kuan ding sim, ka lup sim a, nai 2 nai 3 kim pawl ta a ka tanu inah, ka Muang San nu inah, ken dawi mu, ken dawi mu, pa ken dawi mu. Dawi om pahpah, dawi in maw hong la ding ci a om pahpah, pa ken dawi mu pahpah, kei lau ci inah. Khatvei bang hong to, hong tho khe kha inah, amah inah paina zang kei, Pasian aw, dawi tawh hong kipelhsak aw, ken dawi mu nuam nawn lo, ken dawi mu nuam nawn lo cin paina hong zang kei mawk inah. A laisai, a laisai mawk peuhmah hi peuhmah. Dawite i a Holy Bible pen dawi tawh kikop hi mawk ve ci inah. Kei zong khatvei nitak ka tun tak ciangah paina zang ki-ap, paina zang tui siang dawn, tua Lai Siangtho bu tungah a tui siang tak kai ve leh. Ka tak lian deh, tua pana, tua ni a kipan a mang cianga dawi mu hong ci nawn lo mawk kai ve. A laisai mawk peuhmah hi Lai Siangtho bu bel ei a dingin kimanna om kei peuhmah mawk kei, kitot kiselna le dawite i khemna zolna dinga om hi mawk inah ci lian ngai cianga tua 2023 kuma ka tuah uh tua thute 2024 kum Chicago ah ka piat phei uh cianga puansawpna nin bung sungah tua Lai Siangtho bu pen ka paih ngiat ahi ve. Tua hi Pasian thupha tawh tua hun pan kipan tuni ciang pen a beisa hun tawh tehna inah nuntak khuasak zia, nupa kal, innkuan kal, nupa innkuan kong biangbang khuasung pen a beisa hunte tawh tehna in pen leitung thupha, vantung thupha pen ngah ngiat ung cih pen kei i thukho hi ei. Pasian thupha tawh ka innkuan uh ah zong lasa thei, ka innkuan ka nupa uh ah lasa thei. Pasian thupha tawh kei a kipan ka zi ka tate Pasian thubusimna, Pasian thugenna cih khawng pen Pasian thupha tawh tuni ciangah pen suahtakna hi zazen ei maw. Kha lungmuanna, lungnopna, sinnopna pen na tuak kuamah in mite in Laipian Pasian thu sungah na khanna, na damna uh bang om hiam, na khantohna bang om hiam kicih tawh